Siseh kai lawm an bisak. Lei khuaza um khuami hna hika in nan kutnem kan tlaih hna. Se kannih hi a ka theimi zong tampi nan um lai i ṭhangthar deuh nih cun nan ka thei lem lai lo. Ziah cun khua kan chuah tak nak hi sau ngai cang le ti. Tlangpi ah hin ka lai hriatannak khua cu tlangpi si. Tlangpi a chuak bakmi ka si. Kum li ka si ah ka nu le ka pa nih Halkha an rak ka pempi le Halkha kan rak pem. Halkha ah hin kum 18 tiang khua ka sa kan ti la cu high school ka dih khan Rengkun ah kum li ka um. Cun Rengkun i siang ka dih bak khan pawcawmnak ca Kawlram ah ka cun rian a rak har tuk le Mizoram ah cawng saza tuan in ka rak um i kum 11 bak te Mizoram ah ka um. Cun Pathian nih lam a van ka hon piak le kua sarih kum ah khan US ah ka hong phan le te. Atu US ka umnak hi kum 20 le kum kua se sau cem ka umnak a si cang. Nizan ti ni hlah maw ka ti nain he kum 20 le kum kua a luan manh cang ko. Le atu ka umnak tete nan van fonh ah khan kum 60 reng lo ka si ti cu fiang ko cu. Khua kum li Halkha kum le riat bu Rengkun ah kum li Mizoram ah kum 11 ti khan a si. Le Pathian nih thaw a ka chuah le ka nupi le ka fale fale pathum ka nei Maryland ah hin ka um peng. Kei cu ka pem lo ka phaknak Maryland si le Maryland te hin khua ka sa peng ko. Le tutan ah hin khuami ca tlang au ti si le chim tam a hau lo i ti kan har ning le ti kan herh ning cu theih viar a si ko. Tlangpi ah hin kum li tiang ka rak um nain Halkha ah hin siangkhar chiar tlangpi in ka rak tlung peng. Cun ka nu le ka pa nih hin Lai lei nun thei seh an rak ka ti le tang ruk le tang sarih siang ka rak kai. Kha lio ah cun tang ruk le tang sarih kha zei kan ti lai cozah nih pekmi si loin mah tein khuanu khuapa nih kuthu kutha an ti kawl holh cun mu an rak tuahmi si si le cuka cun tang ruk le tang sarih ka rak kai le Lai lei sining hi ka tep ngaingai le zei kan ti lai zeitluk in ti kan har zeitluk in tha thing phurh a har zeitluk in tha lo thlawh a har le facang phurh a har ka cu ka theih ngai ve le thil dang ka cu um seh law ti hi ah hin kanmah kan tlangpi kan rak um lio ahcun saicar tikhur ah than a si cawhau lei kha khurpi tikhur ah than a rak si ko cu cu tikhur pahnih cu kan neihmi a si tilak a rak um lo hlan deuh ah tilak thinghual ma si kha khi thangkar pa lungdonh chak te ah khan ka pu le chan lio hrawng ah an rak lakmi ti um nain zeihmanh donh awk a tlak lo ti pipe sawsawh kha rak si le hong um le a kum cu ka van thei lo UNICEF chan ah khan te sailo pa te kan khuatlang bawmhnak thawng in UNICEF kan van hmu i ti kan nei le kan i lawm taktak si kan ngakchia deuh ti ti than ka cu zeitluk in thla a har ti ahcun nunau ko hi atu ka ruan ka zaang an fak tuk thing an phur lo an thlo zing ar khuang in an tho le ti an va than ta mu cun zan le lo an va tho an an lawi hnu ti an van than nolh ti ti um ti thawl khi cu tampi zong phurh khawh a si lo le kha kha cu hmanh zong cu rawl chumhnak lawng ah si i kholhnak ngah lo inn ah kan i kholh lo mu ai kholh duh mi nih tiva tikhur thlang hrawng rang a vai kholh khi ram tang i kholh si ko inn i kholh ti kha cu a um lo tuk si mu le culuk cun kan rak har mi kha si uh, UNICEF thawng khan hniak na ngai in kan van nei ti ka kan i lawm ngai na nain khua ca hong ṭhangcho ve le ti inn kip ah ti an van thlak ko na khan harnak tete an um lengmang ti kha kan theih le hika US kan hruaitu hna zong nih khan thinlung ah hi a zeiti tal in khuami an rian zeitin thak kan chawn khawh hna la hi a herh cemmi kan nunnak caah ti hniang hnar lo cu a si kho hrim lo ngandamnak zong ai rawk mu khualtlung mileng neih zong ah a har tuk cun rian le khai pin lo thlawh thing phurh dang he kha ti va than hrim hrim kha ti mer tal inn kip ah kan thlak khawh ahcun a ṭha hnga ti kha ruah lengmang a si le khua lei zong nih khan kan har lengmang ko ṭhal ahcun hi ti than peng hau ko fur ah hin cun a van kan chawn ngai UNICEF te mer nih hin an kan ti le. Faron khuami nih an kan dawt le Faron ram ti kha ṭha tein an kan lakter le mu Faron khuami cung zongah kan i lawm. Le khakha khua lei nih an harsatnak an van chim tikah nikum USA tlangpi tonnak zongah khan khate kha kan van ceihkhan deuhmi cu si. Zei paoh siseh law ti tal hi cu hniang hna tein kan neih khawhnak i zuam ko usih. Le zeiruang ah hi kan tilak mi UNICEF nih an tuahmi hi kan i zat lo. Research team serusi ti si le Reverend Ram Mawng te Sailo pa te nih an kan hruai le zei paoh a si ah thil hi khua lei mi lawng rin lo a thiam bak mi a thiam bak mi ruai ko si tangka di le di ko seh kan ti la Pathian nih a kan zaangfah le kanmah khuami Pu Than Cung Nung Aizawl i ummi engineer anih khi mechanical engineer a si nain Mizoram i tilak le amu PHE ah khan rian a ṭuan bakmi si. A pension he a van i tong celngel le kan hei chawnh i zei kan ti hnga khua hong kan tun piak law kan tilak hi zeitin thla hnianghnar in kan ti kan neih khawhnak hnga study kan tuah piak ko kan ti cun vei Victoria Camp i ummi ho me sakha Pu Peng mu engineer thiam a si cu he cun an pahnih in an va tlung le tha tein an zoh dih an va check dih khuami khua tlangbawi le TDC USA zong nih an va zoh tikah a UNICEF tuahmi pipe kha zei kan ti la le a khu ruangah an vih lengmang le an vihnak zong tam tuk cun ti a zutmi tete zong tam ngai cu a pipe zong ka ṭhing tuk cang le cun an rak tuah ning system ah khan zei kan ti la an thiam thlu lo deuh mi zong rak um tiluan a cahnak ding ah khan zei kan ti la le a khumi van chuahnak vel a ti le ne mu ti van merhnak van phihnak van onnak a thli van chuahnak tete pawl zong ka tuah hau le atu nan tilaknak tlang Faraon nan in pek mi hna ti a hlung ngai ko ti ti hi ti in tha ten van sa than u si law cun pipe zong cu a hlun cang i thlen viar siseh cun atu i Bethel tlang bo i ti inn sakmi zong khi inn pakhat ti inn pakhat lianpi lawng kan nei rua atu ummi mu khi zong khi ti inn fa tete pathum in chawhau sang ca pakhat tlaidep sang ca pakhat tlanghrawn sang ca pakhat ti ti inn pathum hna van sa u si law khati khan ti ai khong hnga le hniang hnar te nan nei ko la ti hna dang valak awk zong a har ngai len a um hlei lo atu nan neih ciami hi ban rem ahcun special sela ti kha kan engineer pahnih nih an kan chimh mi si kan i lawm taktak a si le nan nih aman zong van tuak viar hnik ulaw zeitin thla si la thir pipe ma kan hman la plastic pipe hei ti bantuk zong kha Pu Than Cung Nung kha experience nei mi si khuabung ma si kanmah lai lei khuadang dang zong nih khan an fial mi si le experience rak nei tuk cang i cu avan kan tuak piak dih anih nih kan tuan deuh cun thir kha a duh deuh ngai nain thir hi cirik kai a hmang deuh cu a man fak deuh tikah ah kan sei deuh sual la lo plastic si ko seh hi ngandamnak ca zong ah ṭha la cirik a kai lomi ti khan kan hruaitu kan hotu hna nih an thim deuh ṭhan mi si le a man zong tlawm deuh le a zei paoh siah a man zeizat ṭha si hnga ti kha si le a phurhnak he a zeizong te he mu estimate an van tuah mi ah khan US dollar in thong 70 a si. US dollar in thong 70 hihi i khinh ko usih. USA lawng si loin khuami Pathian thluachuah kan pek USA ah tampi kan um ramdang ah tampi kan um US le Australia hin kan tam deuh cem le kan ṭangrual lai khuami zong an um ve ṭhem lungthu thu thum kan ṭan tham ahcun ol tein kan tuah ko lai ti kha kan hotu te nih an ruah ning a si. Le cu hlan ah Tlangpi khuami hi si kan pu kan pa le hna an chan an tuanbia kan theih pengmi si. Lungrual khuachin sang zong nih khualungrual an rak kan ti bakmi kan si. Mu khualungrual ṭangṭi chiat ah chiatṭi ṭhat ah ṭhatṭi tiin kan nu le kan pa kan pu le kan pu chan ah khua rak sami an si le kha lio chan ah khan hi TDC ti um lo khuabawi tlang kha si ko khuabawi tlang nih khan an kan til khuan zot a khoi khua ca hi hi hau hi an ti le kha lio ah tangka um lo le facang rawl in si le tin thum ceu thawh ding hei ti bantuk kha an i tuk le te kan rak thaw cio le khua ca khan lungrual tein khuatlang ca herhmi phunphun kha khuabawi ṭhithruainak in tuah a si. Le kan hong um le a khuabawi tlang lawng si loin TDC USA tiin tlangpi development committee ti kha van form a si. Cun ramdang kal a van si tikah ramleng zongah TDC committee cu van ser a si i atu le bang cu vawleipi huap in Global Tlangpi Union ti zong kha Bawipa nih Pathian nih a van kan dirh piak le te le lungthu thu thum kan ti lai. Khuabawi tlang an um, tlangpi ṭhanchonak lei development committee an um, ramleng development committee kan um hna le lungthu pathum i kan chan ahcun ol tein ti ca lawng si lo, atu kha hall ca he si mu. Hall hi community hall zong hi kan herh bak mi sim. Vawleicung kan nunnak ah nun ai hrawmmi kan si i sianginn cu cozah bawmhnak le zeimaw tiin middle school tiang hna cu kan va nei ko le mu, kan va cacawnnak le khakha formal education tial le catial le carel thiamnak tu history te hna kanan te hna cawnnak kha si, formal education si le minung kan nunnak ah informal education lawng si lo. Mirang ram ah cun nan theih le tar hnu zong ah adult education an ti le non formal education tam tuk a um le khuami ah khin sianginn ti lo cu biakinn khi si. Kan pastor te nih biakinn ah fim an kan chimh le mu khati khan tampi fimnak kan cawnmi a um. Cu lawng kha si lo biakinn lawng si loin community hall hna kan van neih ahcun zeidah a si kho ti ahcun kha bantuk non formal education pawl na bia tipil bia le khualtlawng bia ti si cu hlan lio ahcun kan nu kan pa khual a va tlawngmi nih thil an va hmuh tonmi kha an van chim mu an bia fudum fudum ser ning hna a Lai tlangpi lei fudum lo kan tuah ning, kan thlawh ning, non kan pek ning a si lo cuka ram ah cu tin an tuah le an fu tha tuk hei ti bantuk hna kha an va i chim cawn cio le i cawn cio si. Kha bantuk kha community kha zei kan ti la, mi chim chawnnak in a si le khati mi chum cheon i len kainak bia e ruah sawhnak i cawnmi a si. Community hall kan neih ahcun kha bantuk thil ka tampi tuah khawh ding a si. A ṭhat tuknak cu community hall kan neih ahcun meeting tuahnak lawng si la lo mu, atu zei kan ti le kan mino hna caah a chunglei ah sport phunphun tuahnak, zaanglek cawnnak mu, volleyball te hna zong um lai, ping pong te hna zong um hmenh lai, a chungah khan indoor game zong tuah khawh ding, cun meeting zong tuah khawh ding, cun puai le lam kan ti lai cu van tuah tik zong ah khan hall neih lo ahcun a tlam a tling lo le Mizoram i ka hngar cem mi hna cu Farkawn a si ah kan khuaching changte cun khuabung cun biate ah khin ka rak um le biate zong sia khuabung sia tlangpi inn za hrawng hrang an si ko mu, inn za hnih hrawng hrang cio khin si ko hna le community hall an nei, hall tha tuk an nei le tlang an van au ciammam le zeimaw emergency thil um ah khan vuk an chuak le community hall ah khan an i pum viar le kha cu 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 um le kan tuah hau an van in ti le an hruaitu nih thil khi zei ka ti a tluang tuk mu. Cucaah cun community hall hi cu kan herh tuk. US kan phak ka hiti mi tampi kan luh hlan ah hin community hall neih ding a si tiah kan rak ceih khan lengmang le asinain a tlam a tling kho lo. Zeiruang ah tiah cun khua lei zong nih khan a hmunhma an kawl kho lo. Bawi inn tual theng kha khualai li theng kha duh a si le nan kha kha rak rem lo i bawi inn tualpi kha cu se inn van saknak ding ah khan a vei deuh. Khuahriang ki deuh tala kawl hnik u kan ti. Kan i zuam lengmang nain a tlam a tling kho lo. Pu Ngun Tling hna nih khan amah pumpak zong a va tlawng le a va zohpi hna nain duhning in kan hluhchuah lo kan ti la cu le atu ah hin thathar in community hall na hall van sak ding a herhnak kha kan van theih than le hram an van kan domhpi le kei cu kai lawm taktak. I zuam ko hna usih. Pathian zaangfahnak in atu a ramleng chuak fanau zong kan tampi cang mu, kan tampi cang. Atu ah US ummi lawng mu, Australia le Brazil nih van kan chim te seh law, US ummi hi kan nau le ka hal tawn hna hi a detail cun cuzat kan si la ti cu an kan chim kho lo. Le a minung hin thongkhat zahnih paoh cu kan si la ti kha tuanpi in Ngun Ngun pa nih hin, anih hi Ngun Ngun pa record tha ngai nei le thongkhat zahnih hrawng in a chuah. Le thongkhat zahnih cu family in uh, van tuak usih law minung pathum uh, family pakhat khin hei tuak usih law pathum in kan phawt dih. Inn zali dawng zali kan ti la cu chungkhar zali kan si. Chungkhar zali kan ahcun pa zali kan um tinak si cu pa zali kan um le kan nupi le cu khuadang mi hna zong an va si kho le ti pa zali hei siseh nu zahnih va siseh law minung zaruk le minung zaruk ahcun rian full time ṭuan lo zong cu kan um lai i zat ceu hei ti ko si full time ṭuan zathum in ka tuak rih le zathum nu zakhat pa zahnih hei se usih law ti kan hrim US um lawng mi mu rian a te ṭuan mi mu zahnih kan si hmanh a dawh zanga ceu kan thawh ahcun ting hnih a chuah cu ting khat mu sorry ting khat a chuak le cun nu zakhat nih atu kha minung pakhat zahnih cio an kan tuk le te USA kan i tuk mi ah khan pa rianṭuan paoh nih zanga ti seh nu rianṭuan paoh nih zahnih ti seh le nu zakhat hei um hna seh law zahnih cio an thawh cun thongkul le ol tein ting khat le thongkul a chuak US lawng bak ah hin le van tuak law atu i ti laknak ah hin US dollar thong sawm sarih a si. Hawl saknak ah hin Kawlram tangka in ting thong hnih an ti le tu lio tangka thlen rate khan ka van tuak le dollar thong sawm nga hrawng si. Le a pahnih ah ting khat le thong sawm thum hrawng si ko le hi man hi US lawng hmanh nih kan kan tlin ko la me hi ti kha kei ka ruah ko le kan hotu te nih an kan tuk mi zong hi zei kan ti la a harpi zong si lo cu hlan khua tlang khua bawi tlang zong nih khua an rak rel ah an van tuk le nuhmui deuh hna an van dawt deuh hna an van ve khan buh ṭin hnih cio buh ṭin thum cio tin an i tuk tawn le harsa ṭung lo kan ti khawh tawk ti kha an zoh ve mi si tutan ah zitu kan pa le zitu kan hruaitu hna nih an van tuak an van ṭhen phawt zong i a har tuk mi an kan tuk bak lo cun ram chung ummi lam cu ram zong a bo-ai cu teh tu lio kan ram cu mu ramleng tham cu Pathian zaangfahnak in bank ah khonmi kan neih lo hmanh ah kan ngan a dam ko ko ahcun overtime zong van ṭuan khawh si i hlawh khawh si mu a hlei in tlangrian kan ṭuan ti timi khi lai le tlangrian kan i thawh le hika zong ah khua va tlung in tlangrian kan i thawh khawh lo hmanh ah overtime kan van ṭuan maw ah tutan cu khei Uber hna van mawng ning hei ti bantuk zong in dawtnak neih ahcun tuah khawh i zuam khawh a si tangka kan neihmi kan neih lo hmanh ah khan va kawl hawlnak kha tampi mu US le bang ahcun tampi ka a phunphun in overtime kan ṭuan zeimaw zeimaw tin kut ke kalhnak tete um le dollar zanga hi zei ka ti lai a har pi ser hrimhrim lo kan pa Reverend John Choi Sang nih a hla phuahmi kha ka philh lo mu kuar peng duh ahcun a nai te ko duh lo ahcun a hla pi ti lengmang ka si ko thinlung thawh le thawh lo nih khan lai a rel tuk le ti cucaah zei a si khom ah Cathiang nih ahohmanh hi mah ca lawng ah kan nung lo mah ca lawng ah kan thi lo mu kan ca i thi tho ṭhan mi Bawipa ca kan nung ti sele Pathian ca kan nung kan chuah bak hin mah ca lawng ah khuasa ding Pathian nih a kan tim lo mah ca lawng mah tang ka huih lawng a nungmi kan si tham ahcun unau zong nei lo in mu chuak kan chuak ko hnga cu kan chuah bak hin u le nau kan nei colh chungkhar ah mawhphurhnak kan nei chungkhar lawng hlah innpa chakthlang kan nei rih innpa chakthlang lawng hlah khuami community kan nei community lawng hlah ngai ram le miphun a ti khan a lian chin lengmang le cucaah cun mah le ti khawh dirhmun i mah ca lawng nung ding hrim hrim kan si lo i atu lio le bang cu kan ram caah tampi tampi nih kut nan samh mu kan ram dothlennak ca zongah hi lio te ah mah le kan chuahsemnak kan lairitannak khua te ah hin a herh tukmi ti ca dollar zanga te kha si ko US rammi ramleng kha zeitin dak nan i tuk ka thei lo Australia lei kha nu nih zahnih ti si hawl he hawl saknak le ti caah a si. Cucaah cun US ram chung ummi khuami hmanh nih hin lungthawhnak kan neih ahcun olzaang tein hi kan herhmi a chuak ko la ti zumhnak ka nei. Cucaah cun hi online rak ngaimi khuami hna zei a si khom ah. Nan kut rak va samh ko u. Nan kut rak samh ko u. Mi tampi nih cun ah thawhbur a tam tuk le tiah kan phunzai ṭheo. Hika DC kan umnak hi uh, inn man te hna fak mu khuapi kiangkap a si caah khan living standard a fak ngai le kan hawile cheukhat hi hmun dang ah pem men um. Kan hawinu pakhat a min cu ka chim la lo. California pem le ah DC ka cu vei thawh bur a tam tuk a cu caah thawh ding cu caah thawh nan ti le ka ka pem daih a ti le ka hna thiang tuk ti khin a ti. Nai nuam la lo na hna thiang ngai mi na lo na nain zei na value um mah pi lawng um cu nun hrawmpi du zong na neih ṭung lo mu thawh bur ka thawh ruang ah ka sifak timi ka thei bal hna lo ka ti. Aho hmanh thawh bur thawh ruangah thawhlawm thawh ruangah ka sifak timi hi chim hna u nan nan thei hnga maw mu? Caah cun sian le sian lo si ko kan thawh ruangah kan sifak lo. Bible ca nih nun va siang law nan rum la ti le a thawh kho deuh na hi an nun zongah a tluang le thluachuah zong hi an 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 tingco cingcing ko. Rel hmanh hna u zoh hmanh hna u tin si i a ummi hi kan sifak chin le dawtnak he kut a samhmi hi ngandamnak thluachuah kan ti a tangka lawng kha si lo le thluachuah an fanau le fimcawnnak ah siseh a phun phun ah thluachuah hi an tingco ko. Pathian bia hi a dik cem ko. Nun va siang law na rum la timi hi a dik bakmi Pathian bia a si. Cucaah cun thawhbur a tam tuk le ka si kho lo hei ti i phet chem phun kha Satan tactic a si le thawhbur thawh ruangah sifah ti hi a um hrimhrim lo ti kha van chim ka duh le si. Ti ca he hawl ca he kan herh bak ko hi kan hotu te nih vawlei cung global ning in kan van kut kan sam ahcun olzaang tein kut te zong za ti si ko i kan sak khawh ko lai. Pathian nih a thawk kan chuah ko lai timi te kha van chim ta ka duh. Kha vel khan se seh kai lawm mu.